Atwine James omutuura wa Rwentogore yayoreka embeera y'amaizi g'ebiziba rya Meko ririmu ku nigo maizi baine kandi ku emitunga netaahamu ekareeta ebyondo ekashiisha amaizi aga. Ekyanda ku kyataire ku gaahwamu nk'abataka baatwihamu emitwaro ebiri ebiri y'okufukura eiziba eryo. Greda nabwo yaija yaihamu ogwihiremu nabwo ryarema. Twabura abaatwongyerereraho. Nabwo amaizi ago agu orikureeba nabwo gari ahaiguru nago n'obu gaakuhondera ngu tugatahe. Omu bigambo bye, James yayongyera yashoboorora ku amaizi aga nago nibagarwanira n'ente. Mbwenu hati aga n'amaizi g'abantu nainga n'ag'ente? Bireebe. Bireebe obwe turi abateezi b'akaruuru nituteera akaruuru. Abatuura abandi nabo bayoreka obusaasi barikugira ngu nibateera akaruuru beitu batarikutunga buheereza nikwo kugira ngu okuteera akaruuru nibaija kubirekyera kimwe. Ngiye kuteera oburuuru ahabw'enshonga nk'ezo, omuntu naagira ati hati akaruuru aku naataire kangasiire ki? Ndi aha mbuzirwe amaizi g'okunywa, mbuzirwe amaizi g'okuteekyesa nangwa n'okwoza ei turikuza batubinga. Oza ngu aha taapu nibenda sente, nabo kuhika obuteera layini amaizi timugabwine. Itwe nk'abantu ba Kamuli twine ekizibu ky'amaizi. Amaizi nigatuteganisa munonga, nayikondo zikafa, ebidamu tukaba nitutaha aha bidamu mbwenu naryo ku haizire omutunga gwashukamu kasasiro yoona amaizi gaafa titwine h'okutaha amaizi. Itwe nk'abakyara ba Kamuli, abantu ba Kamuli mazima Tushobeirwe omu kizibu ky'amaizi. Musiibire kurungi kwonka kandi mazima itwe twine amagara mabi ahabw'enshonga y'amaizi. Itwe abantu ba Kamuri omuri Buhigore na Rwentongore turi kubi munonga amaizi nigo aga nimugareeba nigo turikutaha aga mazima tigatuhaire magara marungi kandi titwine n'ahandi ahu twakubaasa kutaha twaza kutaha amaizi n'okubanza twasashura sente. Ahu turikuza batubinga baine amaziba gaabo omu nanka omu faamu zaabo nibatubinga batwirutsya tubura ah'okutaha amaizi. Oihireho amaizi mabi, amashanyarazi nago n'ekizibu omu kicweka eki. Hariho Christus, Chairman wa Rwentogore nawe yayongyeraho eiraka rye kushaba gavumenti okurabira omu minisita waabo ku ebayamba ekatamu obwira omu kubatereereza ekizibu ky'amaizi, amashanyarazi hamwe n'enkuuto. Eky'okubanza twine ekizibu ky'amaizi. Amaizi mwagareeba oku garikushusha, mazima agaruga amaizi gaturi kubi. Twaba nitushaba gavumenti ngu etuyambe batemu obwira baheereze abantu amaizi ahakuba omu mushana omu abantu tibaine ky'okuteekyesa, tibaine ky'okuheereza amatungo, so nitusaba gavumenti ngu etuyambe etuheereze amaizi marungi. Bariyo nibatimba kwonka nibakozesa amaani makye tibakutamu bwira, so twena nitusaba ngu babateekemu obwira abantu bafune amaizi g'okunywa n'ag'okuteekyesa. Ekyaro ekya Rwentogore nikishangwa omuri Kamuri Ward, Isingiro Town Council omuri Isingiro South. Makuru aga gaashakwa Ian Akankwasa.